Sabihin mo, patayin natin to. Try. No, patayin mo na dyan sa ano, baba. Picture as lang ako. Sabihin mo, patayin natin to. Try. No, patayin mo na dyan sa ano, baba. Yasi, baka maano anak, kupur ko. Yasi, yasi. Mag-count na lang ako, no? Happy New Year, ah. Okay. 5, 4, 3, 2, 1, ah. Ready? Kiss na si mama, kiss na si 1, 2, 3. 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Isa pa? Isa pa. 5, 4, 3, 2, 1. Happy New Year! Feliz Año Nuevo. Feliz Año Nuevo. Okay? Feliz Año Nuevo, Yasi, Yasi. Feliz Año 5, 4, 3, 2, 1. Feliz Año Nuevo! Ano naman? Feliz? Feliz Navidad. Happy 2025. No? Okay. Happy 2025. 5, 4, 3, 2, 1. Happy 2025! Magano naman tayo, eh. Ganun naman. Waki-waki. 5, 4, 3, 2, 1. Eh! Dapat ganun yung photo natin, no? Wala na lang kung kukunin mo siya sa Facebook at save. Happy New Year! Marami pang pagkain. Thanks God. Happy New Year! Oh. Say Happy New Year. Eh, Feliz Año Nuevo. I love you. Ay, no, Alice. Okay. Okay. Muy bien. Sí. A ver, qué bonita, qué guapa tú. Wow. Una manica. Oh. Qué chulo tu vestida. ¿Tú la gusta? Muy bien. Mag-workout talaga yan. Kasi parang hindi complete yung araw na hindi sa Kahit gabi na. Happy New Year sila. Yes, espera. Espérate. Mami, estás grabando video. Sí. Oh, ah. Yasi. A ver, háblate. Háblate. Mañana vamos al cole. ¿Con Sole? gulit-gulit to. Carrots lang, beans, yung meat, tapos yung cabbage. Pag naluluto kasi ako, hindi ako yung matikim. Pag nalagay ko lang yung seasoning, hindi ko na alam. As in? Kaya sabi ko masarap yung mga niluto kasi yung natikim ko. Kaya nga, siya, tikman mo to. Ate, tikman mo to. Kasi Nabubusog kasi ako. Ay, Christmas? No, ito. Buti sa allergy. Sa? Yung ito. Hindi naman yan. Yung cheese lang ang na-allergy siya eh.